Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi lehˬ, 2023 hk'awꞈ October ha pa 9 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw leh Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 20, Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 20. Nyi loˬ, ngaˬ yehˬ miˉ paˇ lo huˉ leh htawˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh yehˬ miˉ hpaw laˇ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ yawˇ geh loꞈ e leh yawˇ geh caˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ htawˇ ngaˬ geh caˇ tuˬ yoˬ. Hoˆ taˍ ve yehˬ miˉ teˇ hpaˍ, teˇ pawˆ htaˇ to nuˇ to shaˆ haw kuiˬ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo kangaroo tehꞈ k'oˆ ve yaˇ ehˉ awˬ ehˉ htaꞈ oˇ peˬ hk'aw keu taˆ leh pawˆ toˇ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hkeh htaꞈ haw taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ htiˇ la k'o hkawˇ awˬ baˬ lo ceh tiˉ chehˇ a laˇ ve ceˇ. Chi pa taw chi mvuh tiˉ ko k'o, tawˆ e gaˬ law dawˇ leh a ciˉ k'awꞈ yuˬ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi k'o teˇ pawˆ awˬ baˬ lo k'awꞈ chehˇ a laˇ ve ceˇ. Chi pa taw yawˇ maˇ tawˆ e gaˬ tuˬ awˬ pon, ngaˇ hoˉ hkawꞈ hoˉ chi mvuh mvuh k'awꞈ kawˍ taˆ piˇ a ve yoˬ. Hk'e kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi gaˬ k'o awˬ baˬ lo k'awꞈ chehˇ a ve law ceˇ. Hk'aˬ hk'e te leh tawˆ e gaˬ ve le naˉ tehꞈ dawˇ leh hk'a leh k'awꞈ jaˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve htaꞈ nyi a shaˉ shehˍ hpaˇ chaw mvuhˇ hpeuꞈ k'o yehˬ miˉ maˇ hoˆ a law ceˇ. Chi pa taw, hk'aˬ mvuh mvuh kuˇ a kaꞈ oˇ yehˬ miˉ hpeuꞈ lo a yehˬ yehˬ baˬ leh tawˆ la ve law tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yehˬ miˉ k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, tawˆ hpeꞈ loꞈ hpeꞈ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ miˉ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ baˬ lo chehˇ ve chaw awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ la gaˬ tuˬ awˬ pon, hoˆ a ve hk'a shuˍ, awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw awˬ baˬ lo ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon hoˆ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve yehˬ miˉ lehˬ shawˇ keu taˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve yehˬ miˉ lehˬ shawˇ maˇ keu. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve yehˬ miˉ lehˬ shawˇ awˇ ngaˇ maˬ hk'a gaˬ g'a keu ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ ve yehˬ hkawˍ vaˇ hko maˇ k'oˆ, yehˬ teˇ hpaˍ ve yehˬ miˉ a maˇ k'oˆ, shawˇ teˇ maˬ nyiˇ maˬ hk'a dehꞈ maˇ keu k'o maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, chaw hk'aw teˇ hpaˍ yehˬ miˉ shawˇ hoˆ a ve a kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ nuˆ cheꞈ a leh yehˬ hk'aw lo loꞈ e leh, mawˇ hk'awˇ ve htaꞈ pa taw hk'a dehꞈ g'a hoˆ g'a nyi ve yoˬ. Yehˬ miˉ hoˆ ve, yehˬ miˉ hpaw ve k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn shehˆ maˬ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 6 leh ka naˉ uiˍ ve 7 hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, Noˉaꞈ ve awˬ lawn yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Noˉaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve pa taw, miˬguiˬ chi htaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ piˇ lawˬ tuˬ awˬ pon, Noˉaꞈ htaꞈ haw loꞈ k'oˍ lonˉ teˇ maˬ htaꞈ te tcuh ve yoˬ. Noˉaꞈ lehˬ, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'a shuˍ haw loꞈ k'oˍ lonˉ htaꞈ awˬ yanˇ 120 hk'awꞈ hk'e yuˬ ve awˬ hk'aw lo g'a te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ awˬ paˍ awˬ ma teˇ ceh teˇ ceh g'aꞈ hk'a peu-eˬ ca keu g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Noˉaꞈ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ haw loꞈ k'oˍ hk'aw lo loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ haw loꞈ k'oˍ ve yehˬ miˉ htaꞈ hoˆ piˇ ve yoˬ tehꞈ, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 16 hk'aw lo nyi k'o, g'a mawˬ ve yoˬ. Noˉaꞈ ve haw loꞈ k'oˍ ve yehˬ miˉ peꞈ htaꞈ G'uiˬsha hoˆ a ve lehˬ, awˬ baˬ hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ htoꞈ leh, chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ hpaˍ, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ, suh ve, luˬ ve, shonˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha hoˆ piˇ taˍ ve haw loꞈ k'oˍ ve yehˬ miˉ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Noˉaꞈ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hk'oˆ te luˬ te sheˆ ve awˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha hoˆ taˍ ve yehˬ miˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ loˍ ve law. G'uiˬsha hoˆ taˍ ve yehˬ miˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'oˆ ve chi lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ baˬ awˬ ve yehˬ miˉ htaꞈ G'uiˬsha hoˆ taˍ ve, oˇ ve htaꞈ a shu kaꞈ hpaw maˇ g'a, neˇ haiˬ kaꞈ hpaw maˇ g'a, Saˍtanˍ kaꞈ hpaw maˇ g'a, chaw hk'awˇ kaꞈ hpaw maˇ g'a. Chi pa taw, G'uiˬsha hoˆ taˍ laˇ ve yehˬ miˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'o, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hk'oˆ, luˬ ve sheˆ ve awˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ baˬ lo G'uiˬsha yehˬ miˉ hoˆ a laˇ ve pa taw, haiˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh maˇ gaˬ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ mehˍ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha hoˆ a laˇ ve yehˬ miˉ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ ka naˉ 1 te leh 13 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, hkehˉ caˇ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkehˉ caˇ la tuˬ ve chaw haˉ paˍ htaꞈ lawˬ g'a law ve yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ, kawˆ faiˍ tuˉ leh g'a law ve yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ chaw awˬ hpawˇ heuˆ paˍ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, awˬ hpawˇ heuˆ paˍ teˇ hpaˍ suhˍ nyi suhˍ haˉ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, hti hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ ve yaꞈ k'aw peuˬ paˍ kawˆ faiˇ tuˉ paˍ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui ve kanˉ awˬ kawˆ faiˇ naˍ manˇ hk'a leh gu shiˆ leh, kawˆ faiˇ hk'aw naˍ manˇ hk'a leh keu leh, hkehˉ caˇ paˍ laˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ law a leh hkehˉ caˇ kuiˬ lo loꞈ e tuˬ awˬ pon ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve yaˇ miˇ ngaˇ g'aˇ lehˬ, maˇ gu maˇ hehˉ taˍ ve pa taw, mvuhˇ hpeuꞈ la htaˇ hkehˉ caˇ paˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui kawˆ faiˇ tuˉ maˇ g'a leh naˍ manˇ ca k'awꞈ vuiˬ e ve, naˍ manˇ ca k'awꞈ vuiˬ a leh teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ miˉ hoˆ uiˍ law ceˇ. Yehˬ miˉ hoˆ a ve chi awˬ baˬ lo chehˇ leh yehˬ miˉ htawˆ ve yoˬ. Yehˬ miˉ ciˉ hpaw laˇ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve tawˇ hkawˇ yawˇ tawˆ la ve chi aˬ htoꞈ ma, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ ve, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ ve. Chi pa taw awˬ baˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hawˬ leh ciˬ geuꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hkehˉ caˇ kuiˬ yehˬ ve yehˬ miˉ hoˆ aꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ a ve yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ lehˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'o, ha lehˬ ha k'a pawehˇ te leh pawˆ leh teˇ geh hti caˇ hti dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a g'a chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ miˉ htaꞈ ca htawˆ leh yehˬ miˉ hpaw laˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ ve awˬ baˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ciˬ geuꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ ve chaw leh maˇ g'a loꞈ e tuˬ ve chaw htaꞈ caˉ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te maˍ laˇ ve tawˇ pa haˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍhteˇluˆ leh Laˍzaˍruˆ ve tawˇ pa haˉ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw leh moˬ naˆ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve hk'a maˆ peu daꞈ jaˇ ve le. Gawˇ lehˬ g'a chehˇ ve chehˇ kuiˬ leh haw ciˇ haw meuꞈ maˇ suh maˇ teꞈ g'a chehˇ ve chehˇ kuiˬ k'oˆ ve chi peu daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh hkehˉ caˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ a ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e hk'a leh te leh gu hehnˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha tcuh laˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ maˍ ve awˬ hk'aw lo te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te chehˇ k'o, ngaˬ hui lehˬ hkehˉ caˇ ve awˬ pawehˇ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e ve hk'e G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve htaꞈ maˇ gu maˇ hehnˇ ve chaw lehˬ, awˬ yanˇ gaˬ leh ngaˬ hui te peuˬ aˉ leh ca k'awꞈ loꞈ e k'o, awˬ yanˇ peuˬ laˇ k'o, yehˬ miˉ ca htawˆ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ baˬ lo ceh g'a chehˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, a yeˇ uiˍ ve leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˍ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te leh gu hehnˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te k'o, hkehˉ caˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 14 tehꞈ 21 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Aˍshaˆ Maˇnaˇ teˇ taw lo cawˬ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ suhˍ moˍ awˬ hk'aw lo Lawˍdiˍkiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Lawˍdiˍkiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi gawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, chiˆ ve kaꞈ maˇ heˆ ceˇ. Gawˬ ve maˇ heˆ k'o chiˆ ve hpehꞈ cawˇ ve, nawˬ ve awˬ gawˬ kaꞈ maˇ gawˬ, chiˆ kaꞈ maˇ chiˆ, chiˆ lehˬ pawehꞈ hpehꞈ pa taw, ngaˬ ve mawꞈ k'aw hk'aw nawˬ htaꞈ hpeꞈ baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yawˇ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve aꞈ kehˉ a shu yawˇ ve a loˍ miˬguiˬ ve taˇ pyawˬ yawˇ hui hk'a biˇ te chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw nyi loˬ, ngaˬ yehˬ miˉ hpeꞈ lo huˉ leh htawˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ kaˇ leh yehˬ miˉ hpaw laˇ ve chaw teˇ g'aˇ geh lo ngaˬ loꞈ e leh yawˇ geh chehˇ tuˬ, yawˇ geh caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. K'o, yehˬ miˉ chi teˇ maˬ chi awˬ hk'aw hpawˇ lo hoˆ a ve yehˬ miˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'aw hpawˇ lo hoˆ a ve yehˬ miˉ teˇ maˬ hpehꞈ pa taw, awˬ baˬ paˉ lo ngaˬ hui htawˆ paˍ chaw a shu k'awꞈ hpehꞈ le k'o, awˬ baˬ paˉ lo htawˆ laˇ chehˇ ve chaw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve. Chi ve ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ tuˬ taˇ pyawˬ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ gaˇ. Tawˇ pa teˇ k'o, ngaˬ hui saˍ laꞈ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ ciˉ cawˬ yaˇ yehˬ k'a hk'aw ca guiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, tzuhˬ dawˬ ve, biˬ yaˍ dawˬ ve, te chehˇ ve yehˬ teˇ maˬ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ e cawˇ k'o, oˇ saˍ laꞈ lonˉ laˬ law mehˍ, yehˬ miˉ haˆ dawˆ hoˆ, yehˬ miˉ dawˆ hoˆ a k'o, awˬ hk'aw leh awˬ hk'aw chaw maˇ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ ca tawˆ e ve. Yaꞈ taw yehˬ miˉ htawˆ piˇ a kaꞈ awˬ teꞈ chiˉ maˇ hoꞈ e laˇ k'o, loꞈ e maˇ gaˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ ceˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ chehˇ ve yoˬ. Chaw hk'awˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ yehˬ miˉ dawˆ pa aˉ leh awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ la Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi. Ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ leh ha lehˬ ha k'a yehˬ miˉ hpaw laˇ ve chaw geh ceh tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi loꞈ la leh, yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh yawˇ geh teˇ geh caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yehˬ miˉ chi teˇ maˬ chaw g'a hpaw tuˬ ve ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui k'oˆ k'ai taˍ ve yehˬ miˉ shehˆ hpeꞈ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ pui teˇ hpeꞈ Noˉaꞈ ve haw loꞈ k'oˍ ve yehˬ miˉ lehˬ, G'uiˬsha hoˆ taˍ ve htaꞈ pa taw awˬ baˬ lo luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a ponˬ leh awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ htaˇ ngaˬ hui awˬ baˬ lo G'uiˬsha yehˬ miˉ hoˆ aꞈ laˇ ve pa taw, luˬ ve sheˆ ve beˬ ve lawˇ ve hk'e teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, hkehˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ve yehˬ miˉ teˇ maˬ chaw hk'a lehˬ g'a gu hehnˇ taˍ ve chaw k'o, awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'a lehˬ maˇ gu hehnˇ leh hk'awꞈ nawˉ htehꞈ gu hehnˇ leh k'awꞈ loꞈ e ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ yanˇ lehˬ k'o yehˬ miˉ maˇ hpaw laˇ. Yaꞈ taw ngaˬ hui lehˬ hkehˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve chaw hk'e le hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ nyi le le hk'a dehꞈ na yuˬ leh hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ leh te biˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn leh, awˬ leh meuˇ shehˆ law teˇ law yuˬ law k'o, Lawˍdiˍkiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˬ miˉ htawˆ leh na k'oˆ piˇ ve hk'e, ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ kaˇ leh yehˬ miˉ hpaw laˇ ve chaw geh ngaˬ loꞈ-e leh yawˇ geh teˇ geh caˇ tuˬ ve, yawˇ geh teˇ geh chehˇ tuˬ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ loꞈ la tuˬ ve, yawˇ uˉ peunˍ laˇ tuˬ ve, yawˇ ngaˬ hui geh teˇ geh caˇ tuˬ awˬ pon yuˬ law k'o, chi ve awˬ yawˇ maˇ hiˉ loꞈ la, maˇ nyiˉ loꞈ la, ngaˬ hui a shu yawˇ ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh ha lehˬ ha k'a g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo laˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve yehˬ k'a htaꞈ uˉ peunˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve kanˉ awˬ hk'aw uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ-oˆ k'oˆ leh ha lehˬ ha k'a yehˬ miˉ hpaw leh g'a haꞈ yuˬ piˇ tuˬ ve yehˬ miˉ teˇ hpeꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, chi teˇ hkui G'uiˬsha ngaˬ hui ve yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve haiˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ lawˬ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ gu te laˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a loꞈ-e piˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ ha k'a hpaw leh haꞈ yuˬ piˇ loˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw biˇ ve awˬ bon g'a ve, hoˆ taˍ ve yehˬ miˉ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui g'a k'awꞈ shiˍ g'a k'awꞈ kaˇ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ laˇ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ g'a te tuˬ cawˬ ve, hk'a dehꞈ gu hehnˇ taˍ ve cawˬ ve, hk'a dehꞈ maˇ g'a gu hehnˇ taˍ ve kaꞈ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpuˇ tuˬ maˇ k'oˆ, te yaꞈ te hpiˇ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh ngaˬ hui co caˇ leh kanˉ te ve htawˇ a hk'e le maˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui loˍ cawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ leh loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ gu hehnˇ chehˇ taˍ ve htawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ ha cawˬ ha leh, g'aˇ nuˇ leh naˆ tsuhˇ yehˬ leh a shu yawˇ yehˬ hk'aw g'a zuhꞈ leh naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'aˉ laˇ sheˍ. G'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve laꞈ sheh che leh, naˬ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ leh gu na-e laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve hk'a shuˍ, awˬ to chehˇ haˍ ve, nyi ma dawˇ haˍ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve g'a hpuˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw dawˇ haˍ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law, mawˇ jeˬ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi ma hk'aw hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ chehˇ ve, haw haw chiˇ chiˇ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, dawˇ haˍ gaˇ haˍ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ htaˇ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve ngaˬ hui ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ g'awˇ ma awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ a sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ nyi le le, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, yaˇ cuˬ shi g'a hpehꞈ ve fuˉ koˆ nyi g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha haꞈ k'aˉ piˇ leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ leh, daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ naꞈ piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui chaw mawˇ a poˍ a pi ceh tiˉ mehˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh, teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve hk'e, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ka tiꞈ hk'a dehꞈ yeˬ daꞈ leh, haꞈ daꞈ leh yehˬ k'a taˍ leh, uˉ hpu paˇ hpu hk'a gaˬ teˇ geh g'a chehˇ hpehꞈ tuˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ. Yehˬ k'a htaꞈ te luˬ la puiˉ ve beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ duˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve k'o, henˇ leh shiˍ leh, henˇ leh jawˬ leh, shawˉ ve awˬ hk'aw lo puiˉ la cheuˬ la daꞈ la tuˬ awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a g'a taˍ peuˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ k'o, yehˬ k'a htaꞈ daꞈ jaˇ ve hk'aw taˍ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ g'a te chehˇ ve a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ g'a te ve teˇ hpaˍ yoˬ k'o, chehˇ a cawˬ sha cawˬ leh, kanˉ hk'a dehꞈ coˇ caˇ te leh g'a ve g'aˇ hpfuhˇ htaꞈ cuˇ leh dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo biˇ la htaˇ gaˬ coˇ caˇ leh te g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'ai leh kanˉ te chehˇ ve teˇ g'aˇ le geh kaꞈ nawˬ teˇ geh chehˇ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ naˬ gawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ponˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a tawˍ daꞈ ve haˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a poꞈ hk'aw lo g'a ponˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon hk'a cawehˬ a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh ceh leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ nyi awˬ ha hpu hk'e hk'e, ngaˬ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ, ngaˬ lo hk'a tiꞈ ngaˬ te chehˇ ve lawˬ. Chi htaꞈ ngaˬ k'awꞈ dawˇ nyi htaˇ, ngaˬ lehˬ ve maˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Bon uiˍ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ tiꞈ k'o daꞈ kehˬ la tuˬ te maˇ g'a. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ bawˬ leh shehˍ laˇ sheˍ. Nawˬ ceh tiˉ maˇ ve co co Jawˇmawˇ yoˬ. Naˍ riˍ miˬ miˬ shehˍ htaˇ htawˇ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ lawˬ chehˇ a. Iˉ kaˆ yaꞈ ve maˇ htaˇ htaˇ, oˇ k'ai chehˇ. Ngaˬ awˬ pon awˬ yanˇ cawˬ htaˇ, Jawˇmawˇ nawˬ bon yehˬ laˇ sheˍ. Bon lawˬ leh nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Bon uiˍ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ tiꞈ k'o